Sarong 26 anyos na lalaki ang nakuhaan ng badil asin droga sa pigkondusir na checkpoint sa Cagarab, Baleno, Masbate City kanakaaging Lunes. Binisto ang suspect na si Robert Obnibara, sarong laborer asin residente kan Maingaran, Masbate City. Sigun kay Patrolman Rolando Escalona Jr., nagpurbar na magdulag ang suspect kan mahiling na may checkpoint. Alagad kan ini an mabirik na, so minemplang an motorsiklo ka ini. Nanahiling man kan sarong pulis, dangan ang pagkakadiskubre kan bitbit kaining badil asin droga. Siya ako pong kailangan po namin yung tao kasi alam po namin na siya yung target namin for checkpoint, ma'am. Ngayon, yung kasi ginamit niya yung may motor siyang ginamit din po niya, ma'am, sa personal na nagmamando ng checkpoint na meron po siyang dalang illegal drugs. Yung baril po, ma'am, 357 siya, ma'am, .357 na caliber po. May 4 po siyang live ammunitions po na laman doon sa ma'am, sa baril po. Dugang paniskilo na, itinembre na sa inda ang suspect na nakatalaan subot na mag-deliver ng drogas sa Baleno. Nakuha sa posisyon niya ang sarong badil asin 4 na pakete ng pigtutubudang shabu. Nagsisisi din po siya na gano'n nga kasi yung asawa daw niya, buntis, ma'am. So, kumbaga sa kagipitan, buntis yung asawa. Kaya, ewan ko kung nakaka-convince sa kanya, ma'am, na ganitong mga illegal na droga ang transaction, ma'am, para magkaroon lang po ng income. Sa presente, nasa kustodiya na kan Baleno Municipal Police Station ang suspect na naaatubang sa patong-patong na kaso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Buey.